Waalaikumsalam. Aduh, Bang, numpang tanya, Bang. Apa bener nih rumah Bodare, Bang? Nah, betul, Bang. Alhamdulillah, Bang, kalau gitu, Bang. Bang, masuk deh, Bang. Lah, bentar dulu, Bang. Lah. Ngomong-ngomong ada apa nih abang ada rombongan datang kemari, Bang? Lah, emang belum dikasih tahu? Lah, belum, Bang. Abang agak BBM sih, Bang, semalam, Bang. Lah, tar dulu, Bang. Bagaimana, Bang Dadan? Dikasih tahu belum? Udah lihat email? Lah, katanya udah lihat email, Bang. Lu mau ngapain kan gitu lo bang mau demo? Lah, buseng, sampai mau demo gitu. Tentang BBM naik. Gini, Bang, jadi, Bang. Ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Kalau bukan antara Bodara yang ada di dalam, gak bakalan nih jauh-jauh Bang Dada datang kemari. Oh, jadi perkara itu, Bang. Abang datang kemari, Bang. Lah iya, Bang, masa nyari kontrakan di mari. Bang. Kagak salah ente tanam ari-ari, tapi sayang kagak ada lampunya. Lah gelap, Bang. Bang, emang kagak salah ente sama rombongan datang kemari, tapi sayang Bodari ada yang punya, Bang. Apa lu kata? Lah, udah ada yang punya, Bang. Udah ada yang punya? Udah ada yang punya. Bang, udah ada yang punya. Gimana? Terus ya? Kemarin kagak. Sekarang ada yang punya. Nikah aja sama jandi sebelah ya. Jangan, ini aja. Terusin. Aduh. Yang mana yang punya sih, Bang? Lah, yang ini, Bang, yang ini, Bang. Buset. Boneka jenglot. Ini ada yang punya, Bang. Lah, udah ada yang punya, Bang. Bang, kata Bang Dada, Bang, curug kuburan Cina, kuburan Islam main ngaji. Biar katanya Bodara udah ada yang punya, nggak ngerti ini harus dijadiin. Gua keras ini, Bang. Lah, gua dibayar. Ya. Ya lah, Bang. Bang, lain dulu, lain sekarang cara orang cari mantu. Pasang kuping abang biar terang nih, Bang. Rubuhin dulu yang punya palang pintu, Bang. Wow, jadi ada palang pintu. Lah, palang pintu, Bang. Bang, jangan kata palang pintu pangret deh, Bang Dada kerakot ya. Tujuh rayap kali, Lah, Bang. kalau emang syaratnya begitu sampai mana bakalan naik turun ya? Oh, jadi bekeras nih, Bang. Lah iya, Bang. Bang, abang kalau pantun enak betul, tapi sayang kedengerannya cuma sampai kuping. Lah untung nggak Kalau emang abang dia siap betul nih, Bang, rubuhin dulu yang punya pendamping, Bang. Yang mana, Bang? Nih pendampingnya. Ayo Pak, kasih dia Pak. Lah inilah. Nih, Bang, jawara aja, Bang. 5 hari 5 malam, Bang, di musola agak pulang-pulang. Wow, dia lima ilmu. Lah kagak, Bang, dikunciin, Bang. Lah bego. Udah Pak, jangan banyak-banyak nyontek. Lah, tampak serem suaranya begitu. Kayak kiper. Bang, punya tali tanamin sawi, ah, badan pas habis mencangkul. Emang belum sempurna jadi anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Lah, dibuktiin, Bang. Bang, buktiin, Bang. Tolong ya, rekamin ya. Ya. Nyempitin memori Bang. Oh, Bang. Nih, Bang, jagoan gua, Bang. Semenjak belajar silat, alhamdulillah, Bang. Otak amal di musola aman. Oh, dia jagain, Bang. Lah dulu dia mani. Iya. Gimana lo? Nah, gua potong lo, ntar. Mana kamarnya, Bang? Iya, Bang, jawaranya, Bang. Pusing. Ya, langsung tuh Bang. Lo berani? Lo hadapin dah. Oh gitu, Bang. Deh, Bang, begitu, Bang. Kok ame-ame di Cigo pasang dadu. Yuk kita keprok rame-rame nih jago kita mau diadu. Musik. Ngapain lu abang gua dibanting-banting? Pusing ayam-ayaman ikut-ikutan dulu dari tadi. Buset. Lu keroyokan? Keroyokan, Bang. Lah, lu kagak tahu. Di Priuk 20 orang kagak lari dia. Dilawan Bang. Ah, bangun ninjek, bangun ninjek. Bang, di Priuk Bang, udah kecil. Nah, nyampe. Nih Bang, 13 jahitan Bang. Weh, kena bacok. Kagak, buntu. Deh, Bang. Besok. Ah. Lah, lo kasih apa lo? Orang ngangkut ya marah bang. Lu gimana? Taruh bang, bisa usin apa sih itu bang? Kayak topeng monyet ini. Izin bang. Oh, berhenti dulu, mesti berhenti. Iklan lewat. Buset. Nah, tuh, preset. Preset itu. Preset lah. Alasannya aja lu. Jangan aku dulu, Bang. Oh masih ada. Oh, tenang, Bang. Mana yang tadi? Tuh. Hah? Enggak, lu kenapa? Udah, apa lagi gue? Ah, lu aja maju dah. Banting lo, banting. Liseng. Ayo deh. Mana ada? Terusin. Terusin. Tambahin ya. Iya, oke. Itu apa galon siapa tuh, Bang? Nih, Oh. aqua galon. Eh, Bang. Apa, Aku Bang? pulang dulu banyak nyamuk, pulang ya lo kali semanan. Artinya, Bang? Baru ayo lihat jagoan gemuk, jangan-jangan dia yang habis dari prasmanan. Buset sembarangan. Aduh. Eh bang, ayo jagoannya. Oh, ente. Lah, iya. Ada lagi. Bang, Iya. rawe-rawe dulu angker. Anak anjing lu pakai panah. Apa yang itu? kayak tahu yang namanya Jawa tuh mukanya angker. Lah, Kecil iya. kayak orang-orang sawah. Buset. Dikatain bang Dada, bales. Lah, buset nangis. Malah nangis. Oh, beliin balon. Eh bang, ya kasih tahu bang, kancil bukan sembarang kancil, anak kancil dari Pontianak. Eh biar kata gue Jawara badannya kecil gini-gini bisa bikin anak. Lah, keduin Bangkara. Lah iya bang. Bang, gue jujur, emang anget-anget paling enak dimakannya pakai roti. Lah artinya? Biar kata muka hancur banget gini-gini mantan Krisdayanti. Wih, bintang film. Bukan jamu gendong. Nah, buset. Eh bang, udah es kembang di sawah kan lubang hidung ya pancingin. Ya bang punya mulut jangan sembarang lubang hidung ya ntar kencingin. Bang, kebun baru banyak jawarannya. Apa bang? Pondok Cina banyak petingnya. Lah terus? Baju ungu, warna ungu, gua nggak tahu siapa yang namanya. Bergerak sedikit, copot tulang giginya. Buset, mau nyobotin ulang tiga Wah, gua. iya bang. Eh bang, asal abang tahu bang, panas kepanasan, hujan kehujanan. Ente belajar ilmu. Kagak bang, ojek payung. Iya. Bilang kalau begitu bang, ngomong sebangkul dibilangin kagak terima. Biar kata ente jago pukul hari pulang tinggal name. Bang, tung tung ala rumah gedung di pinggir jalanan. Biar kata pelaku butuh nyawa gue hilang. Nih bang, dada harus duduk di pelaminan. Oh. Bang, kalau begitu bang, kita yang berkeras, kita yang gedebak-gedebuk bandar yang enak. Nah, iya, Ayo, Bang. Pesan bang, Apa ya? silaturahmi jangan cuma lebaran. Kalau perlu setiap hari penuh dengan kesadaran. Lah, cakep, Bang. Kalah menang aja di ukuran, yang penting kita jalin persaudaraan. Nah, dari tadi akur bang ada ya. Masuk kita bang. Ayo bang. Let's see dah. Bohongin gue. Lah, welcome. Sama-sama. Eh. Musriknya mana? Mana ada musrik? Encok deh. Ngeles mulu nih bang. Eh bang, tembolok belum manjangan. Dia di pasar Kuitang. Eh lo punya golok jangan buat pajang, mendingan lo jual buat bayar utang. Bang, saya punya golok namanya Mas Oji. Tiap malam Jumat biasa aneh bawa Bang Haji. Lah cakep bang. Banyak-banyak kena golok Mas Oji. Kalau pulang bisa kena tinggal biji. Wah, biji apaan bang? Biji mata lo soek. Buset. Jawab lo Bang. Hei! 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 Ya. Hei, hei. Awas lo! Wes mana Bang? Bang. Hei. Hei, hei. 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 Udah, Bang. Masuk kita deh, Bang. Aduh, apa nih kepanasan, Bang? Wah, kita yang kapalan ya. Bagaimana, Bang? Bang Wijo di pinggir jalan, soalnya nanti ditusuk. Ya jagoan abang bertiga daripada kalah kayak mau rombongan mendadak diizin masuk. Tujuh boleh sabar bang. Bang, ikan gurame diasinin paling enak makan bareng orang tua. Lah iya, Bang. Syarat yang pertama mau dia bang buktiin tapi masih ada syarat yang kedua bang. Masih ada lagi. Lah masih ada bang. Apaan Bang syaratnya, Bang? Bang, orang hidup pasti diuji sembahyang 5 waktu ya tentu taat. Cakep, Bang. Bertahun-tahun bang anak kampung sini bisa mengaji lagu sikenya bang. Ben dengerin. Oh, kudu bisa mengaji, Bang. Ah, mengaji bang. Bang, masa ngaji pakai kerja gajinya yang kudu ditajemin. Bertahun-tahun namanya Bang Dada bisa mengaji lagu si yang abang kita tolong didengerin. Bang, baca, Bang. Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim wa ajim wa ajim wa an'im wa faddal wa barik bi jamal. Gua berkelahi Bang Darak buat jaga murid yang di dalam. Emang udah akuin dah. Lah iya, Gua Bang. mengaji tadi contoh itu tak murid Bang Darak. Lah muridnya, Bang. Itu baru murid lagi Bang Darak ya. Lah ini murid yang kurang ajarnya Mas. Bang, kalau abang pergi malam Jumat, jangan lupa duduk bersih dari sambil mengaji. Cakep, Bang. Lantaran abang datang dengan segala hormat ini dengan segala Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan. Ana baikum waalaikumsalam. Bang, Darak masuk, Bang. Musik. Hadirin kami mohon berdiri, marilah kita sambut kedatangan dari keluarga rombongan calon mempelai pria, keluarga almarhum Bapak Sukrisno.